Isiganeko sokubulawa ngokungenalusini kukaTshegofatso Pule liduma elingophiyo kwidabi lokulwa ukubulawa kwabasetyhini kweli. Namhlanje ke izihlobo kwakunye nosapho bebezokuthi ndlelantle kuTshegofatso. Abahlobo bakhe bamchaze njengomntu obethobekile nobesoloko enoncumo ngamaxesha onke. Abantwana bakowabo khange bakwazi ukuzibamba iinyembezi ngeli nxeba linzulu kangaka. She came all the day. He says, Malela. And then she's like, I'm going to Grace Power Church and I'm going to pray for you. You're going to find peace in your heart. And then she's like, I'll always be there for you through the end. Nabamelwane bathi baqhelekile kakhulu ngokusweleka kukaTshegofatso nanjengoko ibengumntu ebevana nomntu wonke ekuhlaleni. Letsogo le leng gore sentse le re protect. Ke lone letsogo le re utlwisang botlhoko. Ke lone letsogo le re tsamaisang. Whoever did this to Tshegofatso, ke kopa modimo a dile le ene accordingly. Usapho luthi lusaxhelekile indlela emanyungnyezi abulewe ngayo umntwana wabo, yaye bathi banethemba lokuba baza kwenzelwa ubulungisa. We just have to accept as a family that Tshegofatso is no more. And I guess from here, the other journey begins of seeking justice for Tshegofatso. Ilungu lepalamente le-EFF ugqirha Mbuyiseni Ndlozi lihlabe ikhwelo kubemi beli ukuba bakhusele abasetyhini baziyewule iziganeko ezikumila kunje. These people who are killing our sisters are cowards. Only a coward beats a woman. Only a coward kills a woman. Only a coward rapes a woman. It must be said in no equivocal terms. Umbuzo ke ngowokuba kuyakude kube nini iziganeko zokubulawa ngolunya kwabasetyhini nabantwana ziqhubeka kweli. Yanga umphefumlo kaTshegofatso ungaphumla ngoxolo.